Amarillo, amarillo, como el sol amarillo, amarillo. Amarillo, amarillo, como un limón. Amarillo, amarillo, rojo, rojo, como la manzana. Rojo, rojo, rojo. Rojo, rojo, como el corazón. Rojo, rojo, rojo. Azul, azul, como el cielo azul. Azul, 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 como el mar azul, azul. Verde, verde, como la hoja. Verde, verde. Verde, verde, como la rana. Verde, verde. Colores, colores, vamos a cantar. Rojo, azul, amarillo y verde en el mundo hay colores, colores, vamos a jugar. Rojo, azul, amarillo y verde, a pintar. Naranja, naranja, como la fruta. Naranja, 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 qué dulce es. Naranja, naranja, rosa, rosa, como una flor. Rosa, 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 de puro amor. Rosa, rosa. Gris, gris, como una nube. Gris, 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 cuando va a llover. Gris, gris, blanco, blanco, como la nieve. Blanco, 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 brilla con el sol. Blanco, morado, morado, como la uva. Morado, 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 es genial. Morado, morado. Negro, negro, como la noche. Negro, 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 brillan las estrellas. Negro, negro, negro. Colores, colores, vamos a cantar. Rojo, azul, amarillo, verde, naranja, rosa. Hay colores, colores, vamos a cantar. Rojo, azul, amarillo, verde, naranja, rosa, a pintar. Jirafa. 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 Avestruz. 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 León. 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 Hipopótamo. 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 Elefante. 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 Hola Kiko, hola Luna. Hoy en los cuentos de la Abu vamos a estar viendo los animales de la granja. ¡Bien! ¡Vamos! Esta es una vaca. V-A-C-A, vaca. ¿Cómo hace la vaca? ¿Sabías que las vacas son animales muy grandes, que además poseen un excelente sentido del olfato? Son animalitos muy grandes, los cuales producen leche, el cual tomamos nuestro yogur o nuestro queso. Tienen una gran capacidad para aprender, recordar caras y lugares. Vaca. Esta es una oveja. O V E J A. ¿Sabías
que las ovejitas son muy pacíficas y viven en grupo. Su cuerpo está cubierta de lana suave que se puede usar para hacer nuestra ropita. Son herbívoras, se alimentan de hierba, planta y de heno. Pueden oír muy bien, reconocen sonido de otros miembros del rebaño. Siempre andan en rebaño porque se sienten más seguras al lado de otra ovejita. Oveja. Caballo. C A B A L L O. O. Los caballos pueden correr a gran velocidad y también pueden cargar mucho peso. Sus patas terminan en cascos que los protege al caminar y al galopar. Son herbívoros, les gusta el pasto, la avena, el heno y también las manzanas. Su pelaje le ayuda a espantar los insectos. Le gusta estar con otros caballos y también pueden aprender a seguir órdenes de los humanos. Caballo. Gallina. G A L L I N A. ¿Sabías que tiene plumas, picos y dos patitas? No vuela, pero puede saltar y batir sus alitas. Pone huevo casi todos los días. Los pollitos nacen de los huevitos que pone la gallina. Pueden ver colores y tienen una vista muy buena. Reconocen hasta 100 caras de otra gallina. Gallina. Vaca. Oveja. Caballo. Gallina. Cerdo. C E R D O. Tiene cuerpo grande, piel rosada, a veces negra o manchada, y tiene un gran hocico. Le gusta revolcarse en el barro, pero esto para refrescarse. Los cerditos son más limpios de lo que creemos. Lo único que a veces le da mucho calor. Son muy inteligentes, igual que un niño pequeño. Tiene un olfato súper desarrollado y hacen